хъӕбатырдзинад, кад ӕмӕ намысы фӕндӕгтӕ уӕлдай ирдӕй разындысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ алы ирон хӕдзарӕй дӕр афӕндараст кодтой салдат. Уыдонӕй алчидӕр стыр хайбавӕрд бахаста Уӕлахизмӕ. Ӕфсӕддон командӕгӕнджытӕ ирон хӕстонты мӕнгӕй нӕ рахуыдтой хъӕбатыр салдаттӕ, кӕцытӕ цыфӕнды уӕззау уавӕрты дӕр тох кодтой кӕронмӕ Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ хӕсты фыццаг бонты фронтмӕ чи ацыд, уыдон нымӕцы уыд Багаты Сограт дӕр. Мӕ дедушка Багаты Сограт хӕст ма ссыди 41 годы. Призыв куы уыди, уӕд спризывать кодтой, ма ссыди Керчмӕ. Керчмӕ спризывать кодтой. Ерын Керчы куыд хӕсыди, схӕсыди, уый кӕйттӕ нӕ кодта, жураг нӕ уыди. Мӕ чи зоны, нӕдӕр фӕндыди хӕст мысал, фӕлӕ жураг нӕ уыди. Керчӕй Берлинмӕ фӕхӕсыди, уыди пулеметчик. Майрӕджы стокъилу нӕмыг иухтӕ ма йӕ иухтӕ ясымӕ büyükçe ethem mokol. Куыд алкӕцы хӕстон, афтӕ Сограт дӕр рацыд йӕхи сӕрмагонд тӕссаг тохвӕндагыл. Йӕ фырты фырты ацы видеоӕрмӕг куы иста, уӕд Согратыл цыд 80 азы. Стӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ скорее всего Максим пулеметӕй хӕссыдис. Там йӕ къухтӕ дӕр иуылдӕр хстытӕ уыдысты, афтӕ йедтӕй, пырхытӕ. Баччанил афтӕ нӕ кодта, нӕ дзурын. Значит, Берлинмӕ фӕхӕссыдис, сӕфтӕр фӕсис, уый дӕр нун монахи зӕххыл кӕмдӕр фӕсӕфи. Госпиталы фӕсис, те науӕгӕй йӕхи чосмӕ то дарддӕр хӕссыди. Берлины онг ныххӕццӕ йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ ордентӕ дӕр завзӕты Берлина тӕстӕрт. Берлины баззадис ноджы дыууӕ азы. Ныууагътой на восстановление Берлина. Германы, значит, 47 годы 47 годы ӕрцыдис фӕстӕмӕ. Мӕ мӕм афтӕ запистӕ баззадысты, мӕ хиуӕтты стӕзырдта уыдонӕй хъусгӕ дзӕбӕх нӕ кӕнын. Иу хатт, дам, уый уыдис битва за Кавказы. Значит, мадам немыцӕгтӕ хъуамӕ цыдӕр дон форсировать кодтаиккой. Ӕвӕццӕгӕн, дон именно форсировать кодтой. Мӕ Хӕусырон, дам, афтӕ иу бынат уыди, мӕ, дам, приказ ӕрбацыди, хам цӕруромут, гыццыл рӕстӕг цӕруромут, цӕмӕй нӕхи подкрепление ӕрбацӕуа, значит. Мӕ хай куыд уже рагӕй хӕссыдис, мӕ хуыздӕр зыдта йӕ хабар, афтӕ йын командир, афтӕ дӕ хуыздӕр, дам, же ничи фӕлӕудженис гыццыл пулеметимӕ, мӕ, дам, мӕ афтӕ висотъатӕ кӕй хуыдтой, уырдӕм ӕй скодтой, мӕ дам, мӕ дӕ босуйцӕ бауром. Лӕууыдтӕн. Мӕ дам сӕ куыддӕр суыдтон, афтӕ дам сыл уырдӕм радтон мӕ радтон. Сымӕ бон уыди, сӕ дам сӕ урӕдтон, мӕ дам, стӕй командир афтӕ фаг дам у. Пароходты куыддӕр бадзырдтой, афтӕ суагътам Рӕдухидӕн ма разынди пароходӕн. Уыдонӕн куы рахастат иу и пароходом все там цырохидо. А он нам хранился Потом гостя его Афтӕ дам загътой, ерындамцад куы нӕ баурӕдтаис, куы нӕ баурӕдтаис, уӕд дам зӕджы хъӕу систаиккой. Фӕлӕ цъус рӕстӕг, дам, уыди, сахаттӕ нӕ уыди, цъус рӕстӕг уыди, цалынмӕ подкрепление бацыди, уӕдмӕ мӕ цӕр урӕдта. Ну, геройство уый дӕр ерын Покрышкин нӕ уыди, фӕлӕ цыдӕр геройство уыди. Сограт райгуырд 1912 азы Дзагъинаг хъӕуы. Хӕсты быдыры дӕр дзы никуы ферох ирон салдат худинаджы бӕсты алы хатт дӕр мӕлӕт кӕй ӕвзӕрста. 41 годы фылдӕр отступать кодтой. Мӕ гуырдзиаг отрядтӕ уыди семӕ, значит, кавказецты иу ран ма кодтой, нет, афтӕ, цӕмӕй хъӕуы адӕм дӕр иумӕгондой, афтӕ цӕмӕй сын ӕнцондӕр рахӕссынмӕ, семӕ уыди гуырдзиӕгтӕ дӕр, куыд ардыгӕй, афтӕ. Мадам мӕм изӕры бацыдысты, мадам, афтӕ кодтой, то ам, дам, немыц рамбулдзысты. Зырддӕр, дам, нӕй, мадам. Чем сыстӕм, мадам? Уыдон ахизӕм. Мадам нӕ уыдтой вӕрзой. Стам афтӕ, дам, сфӕндӕр кӕнут, фӕлӕ ӕз носӕвджынӕн. Мадам, дӕ бар дӕхи куыд. Сыстадысты хсӕвы, райсом, дам, сӕ ничиуал федта. Фесӕфтысты. Ӕхсӕвы елертӕн дежурный. Адон ӕхсӕвы сӕртӕ кодтой боны, ӕхсӕвы къӕрццемӕ адымдтой. Ранены фӕстӕ нӕугӕйӕ куы ркодтой, уӕд ахӕм случай уыди, мӕ хӕдонӕй короче окружение рощыдысты. Сӕ псултӕ дӕр домдысты сыгъдӕг, ӕрмӕст домдысты мидӕггаг псултӕ. Значит, уӕдчӕн сыл фашистты псултӕ дмӕ цокалдтой. Окружениейы том росыдысты мӕ мӕнӕ нӕхи фсодмӕ. Басаста мӕ нӕхи фсодмӕ ӕрбазыдысты. Ашы гуырдзиӕгтӕй ма иу салдат. Мӕ хай гуырдзиӕгтӕй базыдта иуы. Иннӕты нӕ зыдта. Уӕдчӕн пырхытӕ сты мӕ. Иуӕджы базыдта. Мӕ гуырдзиаг дӕр базыдта. Мӕ цӕнымӕц принимать кодтой. Нормал нал фӕлӕ талынг басыди. Мӕ афтӕ мадонмӕ схъӕр кӕн. Дыдонмӕ зоныс, сиайтӕдонмӕ зоныс сидайтӕ. Ӕхсадонмӕ сидайтӕдонмӕ мадонмӕ схъӕр кӕн дымӕдон. Дымбогин, мӕ мат фикосунтӕ ротитӕ тапсултӕ. Там басыдтӕн офицеримӕ, дам, ӕз афтӕ. Товарищ лейтенант, хадон, дам, уыдысты. Мӕнӕ, дам, хай, мӕ, дам, хай кӕд афтӕ, дӕд иннӕтӕ дӕр. Адон, дам, уыдысты лӕгт, 41 годы немыцмӕ. Мӕ, дам, ын ӕрбастысты. Залым, адон чалыгъдыс тауынысты, хӕлонысты адон Гуырзӕтӕ, гуырзӕтӕ. Дыууадӕс, дыууадӕсӕй исы гуырдзы Доны был, дам, уыдыстӕн, дам, сӕ офицер рачахсын кодта, мӕ, дам, сӕ йӕ чекмӕ къаблукӕй иууылдӕр, дам, сӕ ныммардта. Мӕ, дам, сӕ доны баппӕрста, афтӕ мӕ, дам, кӕсӕгтӕ снардой. Сограт йӕ тыхтыл ӕнауӕрдгӕ немыцаг фашисттимӕ тохвӕндӕгтыл ныххӕццӕ суанг Берлинмӕ. Нӕ хъӕбатыр хӕстонтӕй ма Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы 72-ӕм боныл ӕмбӕлынц ӕрмӕстдӕр стӕмтӕ. Сӕ фылдӕр цардӕй аивгъуыдтой. Ой, аивгъуыдтой, фӕлӕ нӕ ныууагътой сӕ рацӕргӕ бонты хъӕбатырдзинад цӕвиттонӕн, сӕ хӕстон намысы фӕндӕгтӕ та мысынӕн.